Mi ta laat pa kushiná i si mi bestel for di Gloria Eats. Djis subi gloriaeats dot awe, hasi bo bestelling, pasa nos pick up station i risibi bo kuminda fresku. Nunca no ta sa servicio ta asina lihé. Gloriaeats dot awe, hasiendo bo bida mas fácil. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 26 di september, ami ta Jenny Reiders. I ami ta Ivo Yanes. Bonochi. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, e prome habitantenan di pais Aruba a keda mortalisa riba e rotonde di Eagle Beach, un obra di arte di un artista local cu ta expresa e resiliencia, forsa y amor cu nos tin pa nos dushi isla Aruba. Ademas, Proyekto Kibrahacha lo ta un gran kontribushon pa e desaroyo di e formashon di maestronan riba e islanan ABC. Tambe, SV Bubali ta rekordá ku a funda e klup ochenta aña pasá ku un fiesta dediká na tur esnan ku a yuda funda e klup. I den deporte, pronto lo konosé e look nobo di Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Deportistanan por sigui praktiká deporte sanamente. Nos ta kumsa mesora ku nos promé informe. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a bishita Rotonda na Eagle Beach pa apresiá e obra di arte Drikil ku a wòrdu instalá komo rekoratorio di ta e promé habitante di pais Aruba. E ta un obra di arte asina grandi, bunita i bon akabá ku ta dòrná e paisahe di nos isla i ta den bista di tur siudadano i bishitante. Hopi ta esnan ku ta pasa riba e rotonde pa atmirá e obra aki i asta baha pa por saka potrèt. E ta algo impreshonante pa apresiá na tur momento, segun Prome Minister. Awe ami tambe a bin admira e beyesa di e arte di Drikiel akinan na Rotonde. E ta un hopi bunita obra di arte. E ta sumamente bunita acabá, e ta grandi, e ta situá na un lugá cu tur hende por wete, te hasta den auto si bo no por baha, hopi hende ta baha pa wete, sumamente bunita. Mi ke gradicí tur esnan cu a haci esaki posibel. Mi sa cu ta un lista grandi di persona, mi pensamento awe ta bai na señor Alex Nieuwmeyer den feliz memoria, esaki tabata un pasion grandi di dje. Mi ke gradisí tambe Aruba Tourism Authorities ku a hasié posibel, Amsterdam Manor ku ta un partner importante den esaki, tur hende ku a hasi esaki posibel. E ta un regalo pa henter e pueblo di Aruba i e ta rekordatorio pa nos kòrda riba eigenlik e turtuganan aki ku ta e promé habitantenan di nos pais, kasi bo por bisa migrante. Nan ta turtuganan hopi partikular i esei ta algo grandi di Aruba, ta pertenesé na kiko nos ta komo Aruba. E turtuganan ta bin, nan ta pone webo, despues nan ta bai bek. Hopi aña despues nan ta bolbe bin Aruba. E turtuga chikitonan ku nase akinan ta bin bek akinan pa pone nan webonan tambe. Esei ta e sirkulo di bida di e tipo di turtuganan aki. I akinan na Aruba, nan a hasi Aruba nan hogar i kada biaha nan ta bin bek. Mi a yega di mira un turtuga, un drikil asina, ora el a subi tera den mardugá, Pa e por pone webonan e ta un un bista impreshonante. Mas impreshonante ta ora bo mira e turtuga chikitonan nase. I tur esaki nos tin ku kòrda ku ta parti di nos Aruba. Ohalá ku e drikil aki por, e arte, obra di arte di drikil aki por rekordá nos n'e resiliensia, n'e forsa, n'e amor ku nos kada un tin pa Aruba. Pabien Aruba ku e bunita obra di arte aki. Resientemente algun parlamentario a bishita Centro Colorado pa asina wak kon e lugar ta kedando y kiko tur ta locual esnan cu ta bishita e centro por haci despues di e renobacion. Parlamentario Hendrik ter Veiden ta amplia mas riba e cambionan. Y nos por a mira un Centro Colorado den direccion positivo, hopi hopi partinan cu a wordo renoba, e lugar ta mustra tremendo, un cushina completamente renoba cu indicacion, pensamento pa por haya mas terapia di siña cushina etc. Pa esnan cu ta recuperando, cambernan haci completamente nobo, bañonan renoba, oficinanan cu ta duna un ambiente positivo pa tur e trahadornan na Centro Colorado, esnan cu ta den duna e cuido na e pashentnan por traha den un ambiente, un atmosfera mas trankilo y mas positivo. Entonces, all in all, un restructuracion, un cambio hopi, hopi grandi pa locual ta rehabilitacion riba pais Aruba y mi ta kere cu nos tin cu hib'el na e proximo nivel. Y ora nos ta papia di hib'el na e proximo nivel, locual cu nos ta referi na dje, cu nos ta kere cu como cu mundialmente adiccion ta wordo considera como un malesa, dus adiccion ta wordo considera como un malesa mental, nos ta kere cu gobierno lo tin cu cuminsa mira e direccion pa nan mesa hunto cu AZV y otro dunadornan di cuido pa percura pa adiccion tambe wordo cubri pa locual ta trata AZV. Fraccion di Accion 21 den Parlamento no ta mucho di acuerdo con ta canando e caminda pa cu RAft. Di otro banda, parlamentario Marco Berlis ta reacciona, bisando cu un refinanciamento di e debe completo cu Aruba tin cu Hulanda ta poco irrealistico. Parlamentario Berlis ta splica mas. Accion 21 ta bisa cu e normanan, e exigencianan cu ta poni den e RAft ta probablemente imposibel pa yega pasobra si nos no refinancia henter nos debe, no solamente e debe di Covid, pero henter e debe na un tasa di interes preferencial financia door di refinancia door di Hulanda, nos no ta bay alcansa. Awor, kico esey ta significa? Pasobra den e RAft ta cu 5 aña nos tin cu cumpli cu tur e normanan pa tin un posibilidad pa sali afo. Awor, si bo pone normanan, exigencianan, cu bo no por, cu ta irrealistico, cu bo no por alcansa, basa kinan riba e zienswijze di Accion 21, anto e ora e ta mane un trampa e ta. Pasobra, si bo faya un biaha mes, bo n' por sali mas. Bo ta keda pega den un ley cu ta corta bo economia, bo n' por crece, nos por wak esaki den RFT na Corsou, nos por wak recientemente, unda cu Algemene Rekenkamer a duna su analisis di locual ta jaarrekening di Corsou 2021, cu a sali desastroso. Unda cu nos sa cu RFT for di 2010, 13 aña caba, ta supervisando Corsou, anto bo por a wak un cantidad di cos cu ta gewoon weg bay desastroso. Cu un deficit tambe di 663 miyon. Djis p'e aña ey so. Nos ta puntra di berdad RFT, ta ta e solucion pa Corsou Sint Maarten cu awe tin un debe casi mas grandi cu nos. Despues cu nan haya un clean sheet, nan haya un kwijtschelding. Esaki ta e solucion cu Miguel ta gritando cu nos mester cu tambe salba Aruba. Nan no por a salba ni Corsou cu Sint Maarten y e mes ta bisa kinan. Cu si no bin refinanciamento di nos debe, anto e normanan lo ta irrealistico, nos no ta bay make. Y despues di e ultimo reunion di parlamento riba e topico di helicopter, Minister di Husticia Rocco Tjon a entrega 33 documento pa parlamentarionan revisa. Segun parlamentario Aquanet Gunn, e un ora y mey cu a haya pa studia documentonan aki no tabata suficiente. Ta rekeri mas tempo pa revisa esaki. Parlamentario Gunn ta kere cu mester mas tempo pa studia e documentonan. Durante e encuentro sera aki el a duna su declaracion, su uiteenzetting, anto despues su persona a pone 33 documento pa asina e parlamentario, e 4 parlamentarionan presente por a tuma nota di esaki. Mi ta hasi uso di oportunidad di biaha tambe babu pa mi por refuta e declaracion duna door di presidente di parlamento caminda cu ta indica cu e parlamentarionan a haya un ora y mey pa asina nan por a revisa e documento. Esaki no ta basa riba realidad. E realidad of e berdad cu nos a haya 45, 40 minuut pa 45 minuut pa nos pasa den dje. Pero e parti mas hilarisch, hilarico, of a sorprende mas, cu di parti di coalicion. Bo tabata tin tres parlamentario so a mira un balor agregá pa asina por a revisá dicho dokumentonan. Awor, kisas nan ta disponé dje dokumentonan aki kaba òf kisas lokual ku e minister Chong a deklará durant n'e inisio tabata mas ku sufisiente ku nan no a mira un balor agregá pa nan por bai profundisá den esaki. Wak babu, pa bo por profundisá, pa bo por analisá, pa bo por lèg verbanden entre e dokumentonan, e 33 dokumentonan ku a ser poní, e ta rekerí di tempu. Anto e tempu ku nos a haya no ta kuadra. P'esei, ora ku na final di e reunion, ora ku a sali afó, nos frakshon, mi a duna komo deklarashon ku nos frakshon lo bai entregá un karta na Minister di Hustisia i Asuntunan Soshal pa asina e por kompartí e 33 dokumentonan ku nos pa asina nos por haya nos tempu debí korekto pa nos por profundisá den dicho dokumentonan ku por sierto ta hopi. Ora nos bolbe, universidat tabata anfitrion di un reunion di e proyekto Kibrahacha. Tambe Say Yes to Secrets a sera un campaña cu un fiesta pa henter pueblo di Aruba. Nos ta bek aki un rato. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. The cheese, smooth and at the ideal temperature to melt perfectly in your mouth. Now our burgers are hotter, juicier, tastier. Come and taste them. Sintonisa Telearuba shetor di anochi tur djaranson. Na 2019 a nase un proyekto produkto di e Vierlandenoverleg pa hisa e kalidat di e maestronan den proseso di formashon. Na Universidat di Aruba a tuma lugar un reunion importante entre islanan ABC na unda a interkambiá ideanan pa e desaroyo di e formashon di maestronan riba e islanan. Nos di Telenoticia tabata presente na okashon aki i a kombersá ku Marisol Cruz, lider di e proyekto Kibra Hacha, Muriel Meijer, koordinadó di Kòrsou pa e proyekto Kibra Hacha, komo tambe Viola Heutger, rektor di Universidat di Aruba, pa asina aki amplia riba e proyekto Kibra Hacha i loke a tuma lugar awe mainta. Nos ta hopi orguyoso. Nos tin tres aña i mei kaba den un proyekto ku a originá for di Vierlandenoverleg na 2019 ku e énfasis riba hisa e kalidat di nos maestronan den formashon. Nos maestronan den formashon desde semper histórikamente a wòrdu formá dentro di institutonan. Manera na Aruba nos konosé ipa, na Kòrsou i na Boneiru nos konosé Universidat di Kòrsou ku ta hasi e lerarenopleiding. Anto loke nos a kambia strukturalmente awokinan ta ku e studiantenan ta wòrdu getraind den skol. Nos tabata mira un gap hopi grandi entre loke e skol ta spera di e maestro i loke e instituto ta kere ku nan mester hinka den un maestro pa form'é, pero awoki nan e grupo ki nan ta trahando hunto. Anto loke tini mi mas orguyoso ainda tambe ta ku nos ta trahando riba e kalidat di e skolnan. Nos tin 16.5 skol awoki nan riba Aruba, Bonaire i Kòrsou ku ta hayando trainingnan spesialisá den 21st century skills, den material karibense, ki men kon pa yega mas serka na e nesesidatnan di bo alumno i nan tambe ta esunnan ku ta bezig ta tumando koleganan ku ta wòrdu formá den e skol pa huntu nan krese i bira eigenlijk un lugá profeshonal di konosementu. Ki men nan ta hasi nan research den skol, nan ta hasi diskushonnan over di kalidat den skol mes. Nos tin hopi tempu ta hasi kokinan pafó di skol, pero ora ku bo eigenlijk hink'é na unda ke mester ta eigenlijk, e diskushon kaminda mester ta, bo ta ripará ku e kambionan ta pasa mas lihé. Mi tin ku bisa for di un prinsipio nos ta tene kuenta ku e diversidat di e diferente islanan, e sistema di enseñansa ku kada isla ta okupá su mes pa e alumnonan. Anto kiko nos a hasi ora den e aspekto di e partnerschap, e koperashon den Kibrahacha? Nos a adaptá te kaminda por seka kada skol, pero tin aspektonan sí ku nos ta hasi komun pasobra kon ku bai bin Kibrahacha mester keda den su forma úniko manera nos a pone na prinsipio pa e tres islanan i Sint Maarten ku den momento ki ta kana banda di nos por forma e totalidat di Kibrahacha. Komo koordinadó di práktika, stage koordinator di Kòrsou pa loke ta nos instituto, un aspekto ku a bini den dje ta ku awor aki bo ta ban traha huntu, samen opleiden. Bo tin e instituto pero bo tin e skolnan tambe ku bo ta traha huntu, anto e medio ku bo ta usa ta e studiantenan ku den forma di un nèshi ta bai e diferente skolnan i konhuntamente nos ta purba traha riba e Curriculo cu bo ta bay usa na e school, un plan di estudio nos tin cu bisa pa nos por usa conhuntamente na e diferente schoolnan. Om met drie eilanden aan tafel te zitten, dat is al een mijlpaal. En we zijn er ontzettend blij dat we het mogen faciliteren. En dat ik ook als lid van de centrale commissie van Kibracha daarmee vorm aan mag geven. En het geeft zoveel energie om de leraren onderling te zien, maar ook de besturen. Je ziet gewoon, wij willen het beste voor de komende generatie van studenten, van leerlingen. Dat iedereen zijn plek weet te vinden en dat de leraren ook de drijf erin houden door nascholing, door elkaar te leren kennen, delen van best practices. Dus een belangrijk moment vandaag. Wij hebben niet zoveel lerarenopleidingen aan de Universiteit van Aruba, alleen nog een opleiding wiskunde. Daarom is vooral het IPA hier present erbij. Maar in de toekomst hopen wij over de eilanden heen samen veel meer de focus, ook met Nederlandse aanbieders, op de lerarenopleiding op de eilanden te leggen. Fundashon Registrashon di Kompanianan di Konstrukshon a elaborá riba e importansia pa kombatí ekonomia informal durante un evento tení na ofisina di ATIA. RCC tin komo mishon pa krea un nètwèrk di kompanianan safe, husto i responsabel den e sektor di konstrukshon na Aruba. E fundashon kier stimulá pa kompanianan di konstrukshon ta responsabel pa nan empleadonan, kumpli ku tur leinan i obligashonnan eksistente i asina tambe kontribuí na ekonomia di Aruba. Rob Timmers i Michael van Ewijk, komo tambe Herrick Henriquez di ATIA ta splika mas di e evento aki. Op dit moment komen wij vandaag bij elkaar om het RCC Event 2023 te geven en te organiseren. En hierin zijn alle aangesloten organisaties en tevens ook een aantal stakeholders vanuit de industrie aanwezig. Vandaag is het idee om iedereen up te daten over de stappen die we hebben gezet in de laatste jaren en in de laatste maanden. En iedereen ook vooral mee te nemen in de discussie over hoe we verder gaan ontwikkelen en willen ontwikkelen als stichting. En ja, nogmaals, het mooie van vandaag is echt dat we aanwezig zijn met zowel de industrie zelf, hè, dus de verantwoordelijke vanuit organisaties, maar ook met bijvoorbeeld de minister en ook een aantal stakeholders zoals de werkgeversverenigingen. Ja, ik heb meegeholpen aan de ontwikkeling van het auditsysteem, zowel het platform als de norm. Wat we doen, we gaan naar bedrijven toe. Een bedrijf is geïnteresseerd, die meldt zich aan. Wij nemen contact op, dan komen we bij het bedrijf en dan gaan we controleren bij het bedrijf of die voldoet aan de normstelling die we hebben gesteld. Dus we kijken of de afdrachten van premies netjes gedaan zijn, of het netjes ingeschreven is. Hè, of dat allemaal klopt, conform wet en regelgeving. En als dat zo is, dan gaan we terug naar de board, we overleggen het, krijgen een positief, hè, uitslag. Het bedrijf krijgt een certificaat voor een jaar geldig en dan doen we het proces opnieuw. Esaki ta e di tres aña caba cu RCC ta existi. ATIA ta parti eigenlijk di dje desde comienzo. Nos tabata guia nan, Michel, e director prome cu mi, tabata guia e proyecto aki caba como, ja, experto nan di mundo di comercio. Awor ofisialmente ATIA ta forma parti di e hunta di komisario ku nos ta hopi orguyoso di dje ku e stichting aki por a krese i yega asina leu ku nos ta un ya un organisashon legítimo awor sertifikando kompanianan di konstrukshon asina leveling e playing field na Aruba i pa ya e komersiantenan i e klientenan ta sigur di un produkto bon di konstrukshon. Nos idea ta pa bai kompania di konstrukshon, segun mi idea ta tambe pa arkitektonan etcetera pasobra nan tambe tin ku hasi supervishon pa wak si e konstrukshon ta bai bon. Dus nos ke sera e ful e sirkel pa bo yega papiando tambe, prome ku nos sera esei, papiando tambe ku instansianan finansiero Instansianan di seguro pa si nan usa kompanianan ku ta seyá, ku tin e certification, ku ta mas sigur ku nan collateral tambe ta mas mihó traha i asina ei por ta por duna un, ya, un deskuento òf un ayudo. I den fin di siman na parking lot di Arubus na San Nicolas a tuma lugar Say Yes to Secrets. E evento aki ta pa asina rekoudá firma pa asina e konstrukshon di Hotel Secrets na Cielo Colorado por bira un realidad, pero tambe un futuro pa San Nicolas su crecemento economico, empleo y contribucion sociocultural. Señor Errol de Freita ta elabora. E accion di firma ta un pressure point. E ta un pressure point pa laga tur concerni sa cu San Nicolas kier su hotel. Anto e resultado di esaki lo wordo presenta na tur instancianan oficial. Nos lo entregue na Hof, nos entregue na Gobernador, nos bay entregue na Parlamento y na Gobierno pasobra San Nicolas kier su hotel. Nos tin un organisashon, si nos tin un invershonista ku ke tuma e riesgo i e rienda di bin San Nicolas den tur lokual no tin einanan pa pone un hotel di embergadura einanan. Nan tin guts pero nos tin ku soporte pasobra e ke men ful un ekonomia pa no bisa un spin off. Anto esei ta lokual nos ta buskando. Ami ta bisa temponan nos a bisa kiko ku nos haña no. Nos kier e hotel, anto despues di e hotel nos ta bai pa nos puerto, pasobra no tin un miho puerto ku e puerto di San Nicolas. Anto tin hopi lawai, tin hopi desordo, tin hopi hendenan ke A, nan ke B, nan ke C, pero na final di e dia Aruba mester di un blueprint di lokual nos kier pa pone kinan na Aruba pa e bira un éksito. Anto e Hotel Secrets ta nifiká esaki pa nos. E pa nos e ta e katalisador di ekonomia di pariba bèk. Televidente, ora nos bolbe Aerial Dance and Performance ta kla pa presenta Alice in Wonderland. Ademas, 25 Hours of Theater lo prepara hoben pa actua y produci un obra teatral. Nos ta bek mesora. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin, por ehèmpel, un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rònt mundu. En todo kaso, mi no kier tin preokupashon pa mañan, i sigur no preokupashon finansiero. Mi ta kontentu ku APFA ta perkurá pa mi penshun. Despues ku mi baha ku penshun, mi lo kier kuminsá algu di mi mes, mi propio negoshi. Algu ku asesorio, joya i mi inspirashon artístiko. Mi ta entusiasmá pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours fresh control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Den e fin di siman Aerial Dance and Performance a hasi nan ultimo training prome ku presenta na evento Alice in Wonderland na Cas di Cultura. Nos di Telenoticia tabata presente na e training aki i Kaika Avery di Aerial Dance and Performance ta elabora kon e training a bai. Dus Air Dance ta un skol ku a kuminsá di sinku aña pasá i nos ta hasi aktonan di aerial manera hoop, silks, hammock, pole dancing, nos ta hasi flying pole tambe, cube, triangle, tur e kone. Y ya awor aki nos tin tur e muchanan ta bay sta train, bay over di nan baile, pa nan sa pone tur e puntjes op de i pa e show ta perfecto. Si, nos ta haci show cada aña. Si, aña pasa nos a haci manera show di Star Wars ke kone anto e aña aki ta di Alice. Manera mi a bisa e tema ta Alice in Wonderland, anto nos tin diferente karakternan ku ta den e movie ku ta bay pone like presentashon, tin hopi partinan unda nan ta aktua, n'e fin di show tambe e muchanan por bin saka potret ku tur e karakternan. Si, e show ki ta hopi interaktivo ku nos tin silks, nos tin hammocks, nos tin e hoops, nos tin cube, nos tin triangle I nos tin e polenan tambe, e flying poles. Sí, mi ta invita tur hende di e publico di Aruba pa bin wak na Cas di Cultura seis or dia 26 y 27. Sí, e ta bay ta un show fabuloso y nos ta invita tur hende pa bin support e local artistnan. Si abo, televidente, kier mira e show di Aerial Dance and Performance ku e tema di Alice in Wonderland, bo por pasa mañan den oranan di seis or na Cas di Cultura. Janirey? Danki Ivo. Y den un conferencia di prensa di 25 Hours of Theater, Dellen Krozendijk y Ferdinand Franca a elabora riba e evento cu lo tuma lugar prome di october y termina djabierna seis di october. Evento aki ta pa ofrece nos hobennan conocimento teatral como tambe yuda nan den nan proceso artistico y profesional. Dellen Krozendijk y Ferdinand Franca ta elabora. E ta un proyekto riba e área di e disiplina di teatro, dus nos ta hasiel tambe pa engrandesé un tiki mas e e forma di arte di teater. Por ta un par di informashon práktiko pa tur esunnan ku ta interesá, e ta bai ta den di un di òktober te ku seis di òktober. Dia uno ku ta un djadumingu ta e kick-off, unda nos ta yam'el asina, anto e ta bai ta di dies or pa djedus or, anto ful e siman e lo ta di ocho or pa un or di mèrdia. Ya, esei ta e orario di e proyekto. Anto djabièrnè ta mesun orario, pero djabièrnè nos e ta bai kaba, nos tin e presentashon kulminante nan ta yam'el, ku lo ta di Akorda di shetor pa pa nuebor djanochi e presentashonnan ta bai ta. Anto e ta bai tuma lugá na Sentro Hubenil Washington na Nort i e edat ku nos ta buskando, dus eigenlijk p'esei nos tin tambe e konferensia di prensa akinan, pasobra nos ta buskando hóbennan entre diestres ku diesocho aña pa bin partisipá, pa ta parti di e proyekto bunito akinan ku nos ta organisando pa engrandesé e teatro, pa nan siña tambe. Si bo ta un hóben e forma ku ta gusta aktuashon òf bo kier siña mas di aktuashon, di teatro, esaki ta e proyekto pa pa bo dumei ku nel. I nos ta hopi kontentu pasobra nos tin coachnan lokal, entre otro ami ku Ferdinand, pero nos tin coachnan tambe di Kòrsou ku ta bai bini pa pa yuda ku e proyekto i tambe asta coachnan for di Hulanda, ke mira ta algu tòg bastante grandi. I ya, nan bo ta wak tambe e ekspertisio di e diferente diferente hendenan ku nos ta bai tin dentro di e proyekto. E produkto teatral aki ta bai ta, bo a mester konsistí di diferente tayernan ku nan ta bai haña e siman ei tambe. Pues nan ta bai haña algun tayer di profeshonalnan lokal na Aruba i ku tur loke nan ta haña, ta mester tur loke ta e material, nan eksperiensia, nan ta bai pone esaki, nan ta bai integr'é den nan produkto final. E intenshon no ta pa trese algo grandi, e ta tur loke nan krea den e sinku dianan, dus den e bintisinko oranan. E intenshon ta e ora ei pa esei nan ta presentá. Klaro ku e ayudo di coachesnan, ku bo bisa unda ku nan por yuda otro, nos ta bai perkurá pa e presentashon ta tòg den un, ban bisa, manera profeshonal, ku kaliber. I e bintisinko ora ni nan ta bai haña manera nan ta bisa tur loke ta e guia profeshonal pa nan por yega. Pasobra e intencion ta pa nan bo mester cuminsa for di cero, from scratch, manera nan ta bisa, y pa nan yega na e producto final. Manera mi a menciona caba, e tema ta a base di loke nan ta wordo inspira na e localidad y nan a final djabierna, dus e ultimo dia, nan ta presenta esaki pa publico en general. Dia 25 di sèptèmber ta marka e Dia Internashonal di Personanan ku Defisiensia Ouditivo. Den konmemorashon ku e dia aki na Biblioteka Nashonal Aruba tuma lugar presentashonnan relashoná ku e tema aki. Nos di Telenotisia a entrevistá José Miguel Donata komo tambe Ivy Simon Hernandez ku haya oportunidat pa presentá nan buki riba e tópiko di personanan ku defisiensia ouditivo. Tambe Stella Monsanto a kompartí algun palabra dediká na e Dia Internashonal aki. E okashon na Biblioteca Nacional Aruba. Awe riba Dia Internacional di Conmemoracion di e Personanan cu Deficiencia Auditivo, mi a haya oportunidad pa presenta e buki Arubaanse Dove Kinderen in Suriname. Ta un buki cu mi a lansa ban bisa mas aki e aña aki y awe cu cooperacion di FEPO, FEDA y tambe Biblioteca Nacional mi a logra present'e na un publico. Mi kier a bisa cu e buki aki ta basa riba experiencia di mi cu mi a pasa den como mucha. Di e experiencia di mi ruman muhe sordo cu a bay Surinam como mucha y su amigonan tambe cu mi a conoce, cu mi a crece cu nan tambe, cu e periodo cu nan a pasa na Surinam nan a comparti pasobra e tempo ey na Aruba nos ta papia di añanan 65 pa 73 nos no tabatin enseñansa special anto ban bisa tur e impacto To e experiencia etc. Mi a logra hinca den e buki. Mi a menciona si tambe e parti historico di prome cu bay Surinam nan tabata manda e muchanan Hulanda, despues el a cuminsa e periodo cu a bira posibel manda e muchanan Surinam. Anto asina bo ta wak un trayectoria den e historia pero tambe den experiencia cu no solamente muchanan a biba aki pa bay Surinam, biba na Surinam, pero e famianan tambe Kiko e famianan a pasa den i ban bisa lasonan bunito di amistad ku a keda te ku e dia djawe maske lo a pasa sesenta aña. Tabata un mainta na unda ku nos a haya ful un storia praktikamente di e buki na unda ku meneer Donata a konta nos ku na aña 73 ta tini diestres, diesun mucha, kuater pa sinku aña a bai hul a bai Surinam e tempu einan. Anto na unda el a konta ful e storia, na unda ku nan mester a laga nan famia, pasobra na Ruba e tempu ei nan no tabata tini e metodonan pa asina yuda e muchanan ku problema di oido. Awe ta un dia hopi spesial. Awe nos ta selebrá Dia Internashonal di Personanan ku Defisiensia Ouditivo mundialmente e ta wòrdu selebrá. I e aña aki e tema ta Samen met elkaar, esei ke men huntu ku e persona. No excluye, incluye den comunidad. Y esey nos ta purbando ya pa añas caba. Pasobra e persona cu deficiencia auditivo ta un persona cu por, e tin su potencialnan. P'esey cada persona mester wak e potencialnan di e persona cu deficiencia auditivo y gui'e pa e logra su meta. Y nos ta pasa mesora p'e sorteo di Loto, e loteria di Aruba, cu ta anuncia cu e Loto 5 su jackpot a yega 625 mil florin y pa djaranson awor bo tin e chens di gana 625 mil florin cu Loto 5. Ticket ta kosta solamente 4 florin, kòrda kumpra bo ticket trempan pa asina bo tambe tin chèns pa ta den wega. Gana semper ku Loto, e loteria di Aruba. Y ora nos bolbe SV Bubali celebra nan 80 aniversario cu un tremendo fiesta pa su miembronan. Ademas, Stadion Guillermo Prospero Trinidad ta casi cla pa deportistanan por sigui practica nan deporte preferi. Nos tin mas di esaki aki rato. Pa 60 aña e kurason di televishon a bati serka nos. Tras di e trayekto inkreibel aki semper tabatin e hendenan. Ku e kompromiso pa krea kontenido i informá. Esaki ta e individuonan pashoná ka bini ta trese e dedikashon, e seriedat, e storianan, e humor i e momentonan inolvidabel. Tras di kada kámara, tras di kada kòmpiuter, kada transmishon, kada idea, kada plan kreativo. Nan ta e forsa ku ta impulsá e kanal i loke ta alimentá nos éksito. Mas ku nan dedikashon i ekspertisio, hunto ta forma un tim poderoso ku ta kumpli ku e vishon di presentá eksperiensianan i kontenido di kalidat. Nos profundo gratitut na tur nos empleadonan ku ta hasi muchu mas ku únikamente entretené bo. Hende inkreibel ku a duna forma na e historia di televishon na Aruba. Un saludo na tur ku a konstruí nos pasado, nos presente i ku lo sigui inspirá nos pa futuro ku pashon, talento i inovashon. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Diasabra 23 di september SV Bubali a cumpla nan 80 aniversario. Den cuadro cu e dia special aki a tuma lugar celebracion na Bubali Sport Club mes, na unda reconoce e personanan importante pa e club deportivo, como tambe pasa un rato ameno cu musica y baile. Patrick Evran tin e detayenan. Djasabra tras di lomba, SV Bubali ta di fiesta. E selebrashon aki ta den kuadro ku e 80 aniversario di e klup deportivo. Den presensia di diferente personanan ku a yega di praktika deporte bou di organisashon, komo tambe demas invitadonan, a pasa un rato ameno i rekordá tur e añanan tras di lomba di SV Bubali. Ryan Figaroa, presidente di SV Bubali, ta elaborá riba e anochi di selebrashon ku a inisiá ku e bishitantenan firmando nan yegada. Manera bo mes ta wak e lugar ta hopi bunita dekorá. Esaki a kuminsá un par di luna atras ku nos a disidí ku nos ta bai hasi e biahe aki na nos kas, na nos clubhuis. Ta tin hopi diferensia di opinion si ta hasi esikinan si òf no, pero al final nos a hasi ekinan i mi ta kere ku nos a kumpli ta di un clubhuis pa pa kambia den un lugar hopi bunita asina. Mi ta kere nos ta hopi orguyoso awe nochi ku e aktividat di ochenta aña di SV Bali. Ora hende a yega, nan a drenta, nan a por a firma ku nan por a ta parti di e selebrashon. Nan a sigui pasa i sinta patras, ta tin e parti akto ofisial. Den e parti akto ofisial nos a pa prome biaha nos a bin ku e premio Max Wolf. E premio Max Wolf aki ta bai keda ripiti tur aña na bintitres sèptèmber. Ke ben tur aña e biaha aki ochenta ya tin un selebrashon grandi. For be 81, 82 por ta e celebracion ta mas chikito pero e premio Max Wolf ta bay keda resona den e pueblo di Aruba y lo bay tende di e premio Max Wolf asina tur e hendenan cu a traha den bestuur boluntario of hunga futbol pa SV Wally por bina reconocimiento na e premio Max Wolf. SV Bubali por existi danki na tur e personanan ku a inisiá ku e organisashon desde aña diesnuebe kuarenta i tres. Ryan Figaroa ta gradisí tur e personanan ku a kontribuí ku e desaroyo di e organisashon, komo tambe na tur esnan ku a yuda organisá e evento pa ku selebrashon di e ochenta aniversario di SV Bubali. Nos kier gradisí tur esnan ku no ta ei awe mas ku nos, ku danki na nan nos ta pará awor aki. Sin nan nos no ta ei, nos no ta selebrando ochenta aña. I semper mi ta rekonosé nan komo hendenan hopi balente, hopi korahe pa a lanta e organisashon di SUBAL na aña 1943 i ku aña, ya no por bisa awor ku el a yega ocho dékada i e ta e ta hopi no, e ta bunita pa wak atras i sin eseinan nos no ta awe akinan. I tambe den mesun rosé mi kier a gradisí tambe tur esnan ku a prepará pa ku e aktividat ta tuma lugar awe, tur e komishonnan, tur e personanan ku a hasi anochi unu pa nos por selebrá awe akinan. Mi kier a gradisí nan di kurason. Hopi danki pa por hasi esaki un éksito. Ami ta Patrick Ivoron pa Telenoticia. Djaluna merdia, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a bishita Stadion Guillermo Prospero Trinidad pa mira con e trabounan ta avansando y pa sera conoci cu e representantenan di Sports Lab cu ta na Aruba pa haci un evaluacion di e veld nobo. Mirando cu Minister di Deporte Endy Croes no por tawata presente, Prome Minister a represente y a combersa cu e representantenan pa asina haya un idea di con e evaluacion ta bayendo. Awe, den nomber di Minister Endy Croes, mi a bin akinana na nos stadion Guillermo Prospero Trinidad pa mira con e trabounan ta avansando y pasobra cu nos tin representantenan kinan presente cu ta haciendo e audit, e inspection pa FIFA. Nan a bin mira e bunita veld cu nos tin akinan, cu ya caba ta den e fase, bo por bisa final, pero pa e worde certifica pa FIFA, FIFA ta manda su hendenan bin mira e calidad, bin haci e testnan. Nan a informa nos awor akinan cu nan a caba di haci tur e inspection cu nan por a haci akinan. Tur cos ta mustra bon, falta solamente algun testnan di laboratorio cu nan a tuma, paso logicamente kinana bo ta haya ful e discusion cu tin riba e turfnan aki, riba yerba artificial y e discusion cu tabata tin cu esunnan bieu tabata por a duna cancer hasta, awor kinan nan a cambia ful e sistema. Y p'esey nos ta wardando awor aki na resultado di laboratorio. Nan a bisa nos den dos pa tres siman nan lo haya resultado di esey y ora nan por bisa nos cu siguridad cu henter e veld a worde ta worde certifica pa FIFA y t'esey ta loke nos kier pa nos deportistanan por train akinan, pa nan por tin nan weganan akinan, pa nos por invita otronan pa bin torneonan akinan. T'esey ta locual cu nos kier pa nos engrandece nos futbol. Mi gradisí kolega Minister Endy Croes ku a pone su kurason den esaki pa un bunita proyekto. Gradisí tur hende ku ta yudando pa esaki bira posibel. Hi there, my name is Craig Hanna. I'm here from Sports Labs with my colleague Finlay Taggart who is probably working away there in the background. We are here from Sports Labs. Sports Labs is a Scottish based company and we are working on behalf of our American office. We have come actually from Ireland yesterday to test this pitch at Aruba. We test the pitch on, we are an independent body as Sport Lab and we test the pitch for a FIFA, FIFA certification. So we carry out seven tests. Um, we put a report together whether they pass or fail the seven tests and this report is sent over to FIFA with a lab report and the system is certified as a viable playing surface. So hopefully in a few weeks time we'll get a passing report for this field in Aruba. Uh, Finlay and I are from Ireland as I said, so we test mainly in Ireland, um, but this job came up in Aruba and we couldn't turn it down with the, the sunny weather. So um, yeah, we get a few foreign jobs, but this was definitely up there with one of our top trips. So looking forward to finishing up here today and getting to the beach. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba p'e mihor programacion. Pasa un feliz anochi den nomber di nos tur. Te mañan.